Hermanos, seguimos con el tema que estamos viendo. Lass uns doch mit dem Thema weitermachen. Bueno, estamos viendo lo que ya somos en Cristo, Denn wir schauen uns an, was wir bereits in Christus sind. ¿no? Lo que ya el Espíritu Santo nos ha revelado que somos. Was der Heilige Geist uns offenbart hat, wer wir sind. Y vimos hace 2 semanas, habíamos visto que somos hijos de Dios. Also wir haben erst gesehen, wir sind Kinder Gottes. Y como hijos de Dios, la palabra de Dios dice que también somos herederos. Und als Kinder sind wir auch Erben, sagt das Wort. Y la primera parte vimos que somos herederos. Und im ersten Teil haben wir uns betrachtet, was es genau heißt, Erbe zu sein. Vimos que un heredero es alguien que recibe por testamento derechos y obligaciones. Sprich jemanden, der aufgrund der Erbschaft Rechte bzw. andere Sachen empfängt. ¿No? Y vimos que tenemos una parte que ya hemos recibido Und ein Teil dieses Erbes haben wir bereits bekommen. y una parte que recibiremos. Und ein Teil müssen wir noch erhalten. Y vimos que una parte que ya tenemos es lo que dice la palabra de Dios. Und das, was wir haben, ist das, was das Wort uns sagt. Y lo más importante, viendo tantos versículos como lo indica, Und das Wichtigste ist, neben all diesen ganzen vielen Versen, die uns das sagen, es que parte de nuestra herencia es la presencia de Dios en nuestras vidas. dass ein Teil des Erbes Gottes Gegenwart in unserem Leben ist. Porque somos el templo del Espíritu Santo. Weil wir ja den Tempel des Heiligen Geistes sind. Vemos también que las promesas de Dios para el tiempo que estamos aquí en la tierra, Und wir sehen auch die Verheißungen für uns während der Zeit, die wir hier sind. vemos que promete protegernos, Sagt er, dass er verheißt, uns zu beschützen, promete acompañarnos, immer bei uns zu sein. nos dice que es nuestra fortaleza, nuestro sostén. Er sagt, dass er unsere Stärke, unser Halt ¿No? ist. Y vemos que hay un montón de versículos que nos indican que no tenemos que tener miedo porque Él está con nosotros. Ganz viele Verse sagen uns, wir brauchen keine Angst zu haben, weil er mit uns ist. Y esas son cosas que ya podemos disfrutar. Und das sind Dinge, die wir jetzt schon genießen können. Como hijos, como herederos, hay una parte que ya podemos disfrutar. Als Kinder, als Erbe ist das der Teil, den wir jetzt genießen können. Y vimos que lo expliqué como los príncipes herederos de reyes de los países monárquicos. Und ich habe euch erklärt, wie zum Beispiel Prinzen von monarchischen Ländern. Por ser príncipes tienen ya ciertas virtudes, tienen ciertos derechos, Weil sie nun mal Prinzen sind, haben sie bestimmte Tugenden und Rechte. pero también tienen ciertas cosas con que comprometerse. Aber auch bestimmte Verpflichtungen. Y vemos que ellos, por ser príncipes, tienen que tener una educación especial, Weil sie nun mal Prinzen sind, haben sie eine besondere Erziehung un comportamiento especial, und haben eine bestimmte Art und Weise zu Haltung. porque se espera como hijo de un rey que se comporte de una manera diferente a los demás. Weil man erwartet ja von einem Prinzen, dass er sich anders benimmt als andere. Porque es donde vaya a estar representando al Padre, está representando al reino que representa. Weil da, wo er hingeht, repräsentiert er ja den Vater bzw. den König und das Reich. Y nosotros como hijos de Dios también estamos representando a nuestro Padre Celestial. Und wir als Kinder Gottes repräsentieren auch unseren himmlischen Vater. Vemos que el Señor nos da todo lo que Und necesitamos, Gott gibt uns auch alles, was wir brauchen. porque parte de la herencia es también el legado que el Señor nos deja, Denn ein Teil des Erbes ist auch das Vermächtnis, was er uns hinterlässt. y es que lo que Jesús vino a hacer, Und zwar das, wozu Jesus kam zu tun. lo heredamos nosotros. Das erben wir. Entonces nosotros tenemos que seguir edificando el reino Und so sind wir dazu da, das Reich weiter auszubauen. y hacer lo que Él vino a hacer, Und das zu tun, wozu er gekommen ist. ¿no? Y vemos que Él nos da todo lo que necesitamos, Und dazu gibt er uns auch alles, was wir brauchen. porque para hacer lo que Él nos manda, Denn um das zu tun, was er von uns möchte, nos dio talentos, hat er uns Talente nos gegeben, dio dones hat er uns Gaben y gegeben, dones espirituales. geistliche Gaben. Y vemos que todo esto, la palabra de Dios dice que es para la edificación del reino. Und das Wort sagt, dass es dazu da ist, um das Reich auszubauen. Así que todo esto ya lo poseemos, lo tenemos. Und all das besitzen wir schon, das ist uns. Y vimos que Él nos manda el versículo conocido como la Gran Comisión. Und wie wir wissen, schickt er uns, bekannt als das Missionsbefehl, der Vers, De ir por todo el mundo, predicar el Evangelio y hacer discípulos. in die ganze Welt hinauszugehen, das Evangelium zu predigen und Jünger zu machen. ¿No? Y todo esto ya lo poseemos. Und wie gesagt, all das besitzen wir bereits. Pero hay cosas que habla la palabra de Dios y tiene que ver con la herencia futura cuando estemos con Él. Aber es gibt andere Dinge, die wir noch empfangen müssen. Y vimos que esa herencia
según describe Pedro 1, versículo 4, Und dieses Teil des Erbes, wie in 1. Petrus 1, Vers 4 steht, la herencia que nos espera es una herencia incorruptible, incontaminada e inmarchitable, dieses Erbe, was uns erwartet, ist unvergänglich, unbefleckt und unverwelklich. y está reservada en los cielos para nosotros. Und dort oben ist es für uns aufbewahrt. Ahora vimos que incorruptible significa que no se va a deteriorar, va a quedar siempre. Und unvergänglich bedeutet ja, es wird immer da sein. Incontaminada significa que es pura, no se puede manchar porque Dios es santo, es puro. Und unbefleckt, es ist rein, es ist perfekt, weil Gott heilig ist. Inmarchitable nunca perderá su gran belleza. Und unverwelklich, es wird niemals seine Schönheit Y verlieren. eso nos está esperando en los cielos. Und das wartet auf uns dort im Himmel. Ahora, hay otras cosas que según la palabra vemos que no las tenemos ahora, pero las tendremos. Und andere Sachen gibt es auch noch, die wir noch bekommen werden. Y otra, lo segundo que podemos ver que tendremos, lo podemos leer en Primera de Juan, Und das Zweite, was wir haben werden, sehen wir in 1. Johannes 3, capítulo 3, versículo 2. also Kapitel 3, Vers 2. Dice, amados, ahora somos hijos de Dios y aún no se ha manifestado lo que hemos de ser. Pero sabemos que cuando Él se manifieste, seremos semejantes a Él porque le veremos tal como Él es. Geliebte, wir sind jetzt Kinder Gottes und noch ist nicht offenbar geworden, was wir sein werden. Wir wissen aber, dass wir ihm gleichgestaltet sein werden, wenn er offenbar werden wird, denn wir werden ihn sehen, wie er ist. O sea, una de las cosas que nos espera es que seremos semejantes a Él. Also das wartet auf uns, dass wir gleich sein werden wie er. Seremos transformados como Él fue transformado. Wir werden verwandelt, so wie er verwandelt wurde. Y en Romanos 8, versículo Und 17, in Römer 8, Vers 17 vemos que nos dice, steht auch weiterhin, y si hijos también herederos, herederos de Dios y coherederos con Cristo, si es que padecemos juntamente con Él, para que juntamente con Él seamos glorificados. wenn wir aber Kinder sind, so sind wir auch Erben, nämlich Erben Gottes und Miterben des Christus, wenn wir wirklich mit ihm leiden, damit wir auch mit ihm verherrlicht werden. En la palabra leemos que fue glorificado y está con el Padre. Das Wort sagt uns, dass er ja verherrlicht wurde und mit dem Vater jetzt ist. Y aquí Pablo nos dice que nosotros, sus herederos, Und jetzt sagt Paulus uns, wir als seine Erben, si es que padecemos juntamente con Él, also wenn wir wirklich bei ihm sind, dice que juntamente con Él seremos glorificados. dann werden wir auch mit ihm verherrlicht werden. La palabra glorificación es un término teológico Und dieses Wort verherrlicht ist natürlich ein theologischer Begriff, que se usa para decir la persona cuando ya está completamente libre de pecado. und man nutzt es, um eine Person zu beschreiben, die voll und ganz befreit ist von aller Sünde. ¿No? Y eso es lo que nos espera a nosotros, Und das ist auch das, was auf uns wartet. porque cuando seamos transformados, Denn wenn wir verwandelt werden, ya no habrá más pecado en dann nosotros. wird es keine Sünde mehr in uns geben. Y la glorificación implica un estado de honor. Und Verherrlichung bedeutet auch einen Status der Ehre. Y eso es lo que dice la palabra a nosotros. Nosotros estaremos junto con Cristo y seremos parte de su gloria y tendremos parte de su honor. Und das sagt doch auch das Wort, dass wir, wenn wir bei ihm sind, ein Teil seiner Herrlichkeit sind und seiner Ehre. Y esta glorificación, por decirlo de una manera, es la parte final del proceso del cristiano, Und diese Verherrlichung ist sozusagen der letzte Teil des Prozesses eines Christen, que empieza con la justificación. die anfängt mit der Rechtfertigung. Cuando aceptamos a Cristo somos justificados, Denn wenn wir Christus annehmen, sind wir gerechtfertigt. no por lo que nosotros hacemos o hemos hecho, Nicht aufgrund dessen, was wir getan haben, sino por lo que Él hizo. sondern aufgrund dessen, was er getan Por hat. eso es que somos aceptados como hijos. Und deswegen sind wir auch als Kinder angenommen. Y después de la santificación viene de la justificación viene el proceso de la santificación, Und nach der Rechtfertigung, nach diesem Prozess, fängt der Prozess der Heiligung que es an. el proceso del cristiano que va siendo apartado del mundo Und zwar ist es das Teil, wo der Christ, wo es anfängt, dass der Christ von der Welt genommen wird. apartando de las cosas que a Dios no le agrada Und er sich den Sachen trennt von allem, was Gott nicht y gefällt. se va acercando cada vez más a Él. Und sich ihm immer näher kommt. Y por último viene la glorificación, Und dann am Ende kommt die Verherrlichung. ya al final, Also ganz am Ende, cuando el Señor nos llama, wenn der Herr uns zu sich ruft. ahí ya seremos transformados y seremos glorificados. Dann werden wir verwandelt, dann werden wir verherrlicht. Y como vemos en la palabra, por ejemplo, no lo vamos a leer, pero en 1 de Corintios 15, versículo 52, Wir werden jetzt nicht lesen, aber auch im Wort steht in 1. Korinther, dice que esto sucederá en un instante.
war das? Also in 1. Korinther 15:52. Also es ist nur ein Moment. En un abrir y cerrar de ojos. Also wenn wir kurz nur die Augen schließen, Dice que sonará la trompeta dann wird die Trompete erklingen y los muertos resucitarán con un cuerpo inmortal y seremos transformados, dice la palabra de und die Dios. Toten werden auferstehen und bekommen einen neuen Körper, so steht es im Wort. Entonces vemos que esto nos espera a cada uno de Und nosotros das wartet auf jeden von uns, cuando llegue nuestro tiempo. wenn unsere Zeit gekommen ist. Si bien cuando nos llame el Señor, Also wenn der Herr uns dann zu sich ruft, o como muchos creen, ya estamos al final de los tiempos, va a venir el arrebatamiento. oder wie viele andere glauben, dass wir jetzt schon am Ende der Zeit sind. Pero lo importante no es cuándo, Aber eigentlich ist es nicht wichtig, wann. porque Jesús mismo dice que nadie lo sabe. Denn Jesus selbst sagt, dass es keiner weiß. Por lo tanto, no hay que preocuparse tanto por una fecha, Und deswegen muss man sich keine Sorgen um irgendein Datum sino hay que machen, preocuparse por estar preparados. sondern es geht nur darum, vorbereitet zu sein. Porque la recompensa, Denn die Belohnung, lo que nos espera, das, was auf uns wartet, lo vamos a recibir de Él. das werden wir von ihm empfangen. Colosenses 3, versículo 24, In Kolosser 3, Vers 24 dice, sabiendo que del Señor recibiréis la recompensa de la herencia, porque a Cristo el Señor servís. Da ihr wisst, dass ihr von dem Herrn zum Lohn das Erbe empfangen werdet, denn ihr dient Christus dem Herrn. A Él servimos. Also ihm dienen wir. Y Él será el que en el día determinado nos dé la recompensa. Und er wird uns den Lohn übergeben. Ahora, otro punto que habla la palabra de Dios que llegará, Und eine andere Sache, die noch kommen wird, que tiene que ver con la recompensa, die mit dem Lohn auch zu tun hat, es que reinaremos con Él. und zwar, dass wir mit ihm regieren werden. Ya en el Antiguo Testamento, en el profeta Daniel, Schon im Alten Testament, beim Propheten Daniel. y Daniel es un profeta que habla mucho sobre los últimos tiempos, Und Daniel ist ja auch ein Prophet, der viel über diese letzte Zeit spricht. en Daniel 7, versículo 18, Und deswegen können wir lesen in Daniel 7, Vers 18. hay un versículo muy interesante Das ist ein sehr interessanter Vers. que dice, después recibirán el reino los santos del Altísimo y procederán el reino hasta el siglo eternamente y para siempre. Aber die Heiligen des Allerhöchsten werden die Königsherrschaft empfangen. Und sie werden die Königsherrschaft bis in Ewigkeit behalten. Aquí Daniel está hablando de los últimos tiempos, Also Daniel spricht hier vom Ende der Zeit. ¿no? De forma simbólica, Und zwar symbolisch gesehen. pero en este versículo Aber in diesem Vers, dice, después de que pase todo lo que tiene que pasar, la gran tribulación y todo lo que vemos en distintas partes de la Biblia, steht ganz klar, nachdem was allen passieren werden muss, dice que el reino lo recibirán los santos del Altísimo. steht dann, dass die Allerhöchsten, also die Heiligen des Allerhöchsten, die ¿Y Königsherrschaft quién son los empfangen. santos del Altísimo? Und wer sind denn diese Heiligen des Su Allerhöchsten? iglesia. Das ist seine Nosotros. Gemeinde, das sind wir. Y dice que ese reino será eternamente y para siempre. Und diese Herrschaft wird bis in Ewigkeit Hermano, eso es bleiben. parte de nuestra herencia. Das ist ein Teil unseres Erbes. Nosotros recibiremos el reino, Wir empfangen das Reich. y no solamente lo vemos en el Antiguo Testamento, sino hay tantos versículos. Und es gibt viele Verse, nicht nur im Alten Testament. En 2 de Timoteo 2, versículos 11 y 12, In 2. Timotheus 2, Vers 11 dice, Pablo escribe y dice, palabra fiel es esta, si somos muertos con Él, también viviremos con Él. Si sufrimos, también reinaremos con Él. Si le negaremos, Él también nos negará. Sind wir mit Christus gestorben, werden wir auch mit ihm leben. Leiden wir mit ihm, werden wir auch mit ihm herrschen. Wenn wir nicht zu ihm stehen, wird er auch nicht zu uns stehen. Vemos que nos dice Also er sagt uns hier, que si sufrimos con Él, dass wenn wir mit ihm leiden werden, reinaremos con Él. werden wir auch mit ihm regieren. Vemos que la vida, esto nos muestra una vez más que la vida del creyente, Dios no nos promete que viviremos una vida de rosas. Und das zeigt uns eigentlich auch nochmal, dass als Christ uns nicht versprochen werden, dass wir ein super tolles Leben Y haben. sin problemas. Ein Leben ohne Probleme. Él, como hijo de Dios, también tuvo que sufrir. Denn er auch als Kind Gottes musste leiden. Y muchos de nosotros quizás tengamos que hacerlo Und auch wir müssen vielleicht de leiden. una u otra manera. Egal wie jetzt.
Algunos porque están viviendo en países donde son perseguidos. Vielleicht manche, weil sie in Ländern leben, wo eine Verfolgung herrscht. Nosotros aquí de momento estamos bien, Uns hier geht es relativ gut. pero quizás no somos aceptados por la familia, por personas, porque creen que estamos un poco locos. Aber vielleicht werden manche nicht angenommen von der Familie, weil sie glaubt, wir wären verrückt. Pero no importa lo que crean, Aber ganz egal, was die Leute glauben, no importa lo que venga, ganz auch egal, was lo kommen wird. importante es que nos mantengamos firmes, Wichtig ist, dass wir standhaft bleiben. porque si nosotros nos mantenemos firmes, Weil wenn wir nicht standhaft y sind, dice aquí, si no le negamos also wie hier steht, dass wenn wir nicht zu ihm y stehen sufrimos con él como él sufrió, und wir auch nicht mit ihm leiden, so wie er gelitten hat, dice que también reinaremos con él. dann erst werden wir mit ihm herrschen. Eso es una promesa, Und das ist eine es Verheißung. una afirmación Das ist eine que Bestätigung, tiene su cumplimiento en el futuro. die letztendlich ihre Erfüllung in der Zukunft Ahora, en el hat. Apocalipsis, que Und- habla de los últimos tiempos, Und die Offenbarung, die spricht ja von dieser Endzeit y habla también del cielo y muchas cosas en forma alegórica, und auch vom Himmel und sehr viele Symboliken sind da drin. vemos también que Jesús habla en muchos versículos. Spricht da Jesus auch in vielen Versen. Por ejemplo, Apocalipsis 5, Zum Beispiel in Offenbarung 5. vemos ahí que están los seres celestiales y todo el mundo está adorando y alabando al Señor, alabando al Cordero. Also dort sind wir im Himmel und alle fangen an, das Lamm anzubeten und ihm zuzusingen. Y en el versículo 10 Und dann im Vers 10 steht, dice, y nos ha hecho para nuestro Dios reyes y sacerdotes y reinaremos sobre la tierra. und du hast uns zu Königen und Priestern gemacht für unseren Gott und wir werden herrschen auf Erden. Y esto es parte de la herencia Und das ist ein Teil dieses Erbes. que su iglesia, nosotros supuestamente reinaremos en el tiempo en que esté el milenio, Und zwar in diesem 1000-jährigen Reich wird die Gemeinde hier auf Erden pero es otro regieren. tema. Aber das ist ein ganz anderes Thema. En Apocalipsis 2, versículos 26 y 27, Und Offenbarung 2, Vers 26, que esto tiene que ver con el Salmo 2, versículo 9, und das hat mit dem Psalm 2 zu tun, porque en el Salmo 2, versículo 9 está hablando de Jesús, denn im Psalm Del 2, Vers Messias, 9 wird ja von Jesus, dem lo Messias, que Dios le gesprochen, daría. das, was Gott ihm geben wird. Pero aquí dice, al que venciere y guardare mis obras hasta el fin, yo le daré autoridad sobre las naciones y la regirá con vara de hierro y serán quebrantados como vasos de alfarero, como yo también la he recibido de mi Padre. Und wer überwindet und meine Werke bis ans Ende bewahrt, dem werde ich Vollmacht geben über die Heidenvölker. Und er wird sie mit einem eisernen Stab weiden, wie man irdene Gefäße zerschlägt, wie auch es von meinem Vater empfangen habe. Vemos que Jesús recibe la autoridad del Padre para gobernar y para reinar. Jesus bekommt ja die Autorität vom Vater, um zu regieren. Pero a su vez se la da a la iglesia ahora en este tiempo. Und dann in dieser Zeit gibt er es der Gemeinde weiter. Pero después su iglesia reinará con él, dice, sobre las naciones. Und dann kommt der Punkt, wo die Gemeinde mit ihm gemeinsam regieren wird. Apocalipsis 3:21. Und zwar in Offenbarung 3,21. Al que venciere le daré que se siente conmigo en mi trono, así como yo he vencido y me he sentado con mi Padre en su trono. Wer überwindet, dem will ich geben, mit mir auf meinem Thron zu sitzen, so wie auch ich überwunden habe. Y esta expresión está sentado con él en el trono. Und diese Beschreibung hier mit mir auf dem Thron zu sitzen, Era una expresión que se usaba cuando el rey tenía a alguien al lado que estaba reinando con él, por ejemplo, o la esposa o a veces la madre. war ein Ausdruck dafür, denjenigen zu beschreiben, der neben ihm saß und mit ihm regiert hat. Esa persona reinaba con el rey. Diese Person hat mit dem König regiert. Y eso es lo que el Señor nos está prometiendo a Und nosotros. das ist das, was der Herr uns verheißt. Que si vencemos, Dass wenn wir si überwinden, nos mantenemos, wenn wir standhaft bleiben, dice que nos sentaremos con él y reinaremos con él. dann werden wir neben ihm sitzen und regieren. Hermano, todos son promesas de nuestra herencia futura. Und das alles sind Verheißungen für das Erbe, das wir empfangen werden. Ahora Jesús ya esto lo estaba enseñando cuando Und estaba aquí con los Jesus discípulos en la lehrte tierra. das auch schon hier mit seinen Jüngern. Vemos, por ejemplo, en Lucas 19, Zum Beispiel in Lukas 19. ahí está hablando de parábolas, Und er spricht hier in Gleichnissen. y ahí
En Lucas se habla de la parábola de las minas o la parábola del dinero según la tradición. Und in Lukas spricht man halt hier von diesem Gleichnis der Finanzen, des Geldes, je nach Übersetzung. O en Mateo habla de la parábola de los talentos. Oder in Matthäus spricht er halt über das Gleichnis der Talente. Y vemos que Jesús está enseñando Und Jesus lehrt damit. y le dice, da un ejemplo que hay un rey Und dann gibt er halt dieses Beispiel, dass es da einen König gibt. y reparte a sus siervos esas minas o esa cantidad de dinero. Und seinen Untertanen halt bestimmte Anzahl von Geld aufteilt. Dice que a una le dio Dios 10 minas. Dem einen Diener gab er 10 Talente. Podemos leer en el versículo en Lucas 19, 17. Also in Lukas 19, Vers 17. Y cuando vuelve este siervo que había recibido 10, le dice, mira Señor, yo lo he multiplicado. Und dann, als der König wiederkam, hat dieser Diener gesagt, hier, schau mal, ich habe nicht nur 10, ich habe jetzt mehr. Y el versículo 17 responde, hiciste bien, siervo bueno, le respondió el rey, puesto que has sido fiel en tan poca cosa, te doy el gobierno de 10 ciudades. Und dann antwortet der König halt, recht so, du guter Knecht, weil du im geringsten treu gewesen bist, so sollst du Vollmacht über 10 Städte bekommen. Después viene el siervo al que le dio 5, Und dann kam halt der Diener, der 5 Talente bekommen hat. y este siervo dice también, mira Señor, yo lo he multiplicado. Und dann sagt er auch zu dem König, hier, schau mal, ich habe jetzt auch mehr daraus gemacht. Y él le dice, ha hecho bien, siervo, te pongo sobre 5 ciudades. Und auch zu ihm sagt er, hast du gut gemacht, mein Knecht, ich gebe dir die Vollmacht über 5 Städte. Y aquel que le dio una, Und dem, den er einen gegeben hat, ein que Talent, no quiso hacer nada und der mit diesem Talent aber nichts angefangen porque hat, tenía miedo, weil er Angst hatte, damit zu wirken. el Señor dice, quítenselo y dárselo a los otros. Und sagte der König dann zu ihm, nimm ihm dieses Talent weg und gib es den anderen. Sabemos que el Señor nos dio talentos, Also Gott hat uns wirklich Talente gegeben. le ha dado talentos y aptitudes a sus hijos Hat uns Gaben gegeben, Möglichkeiten gegeben, para que trabajen con ellos, damit wir mit diesen Dingen arbeiten. no para que lo tengamos escondido en un rincón. Nicht damit wir es versteckt haben irgendwo. Porque dependiendo de lo que hagamos Denn abhängig von dem, was wir hier con tun, lo que el Señor nos ha dado, von dem, was Gott uns gegeben hat, así será la recompensa so wird am Ende auch der Lohn y así aussehen. será parte de lo que nosotros haremos con Él. Und das wird dann auch ausmachen, den Teil, den wir mit ihm regieren werden. Porque hermano, no se trata solamente de ser salvo. Denn es geht ja nicht nur darum, einfach gerettet zu sein. La mayoría de los creyentes se quedan, soy salvo y ya. Die meisten der Christen leben so, ich bin gerettet und gut ist. Pero hermano, eso no es todo. Aber das ist nicht alles. Hay mucho más. Es gibt noch so viel mehr. Porque el Señor tiene mucho más para sus hijos. Weil Gott noch so viel mehr für seine Kinder hat. Y se trata de, como buenos siervos, trabajar con lo que el Señor nos ha dado. Ja, und es geht darum, wie die guten Knechte mit dem zu arbeiten, was Gott uns gegeben Esa es hat. parte del legado. Das ist ein Teil dieses Vermächtnisses. Seguir haciendo la obra del Señor Das weiterzumachen, was Jesus begonnen hat. para que la obra crezca. Damit dieses Werk halt auch wachsen kann. Para que cuando venga el Señor Damit dann, wenn er wiederkommt, puede decir, en lo poco me fuiste fiel, uns sagen kann, in dem bisschen warst du mir treu en gewesen. lo mucho te daré. Und deswegen werde ich dir viel übergeben. Hermano, porque a veces pensamos que estar en el cielo es, vamos a estar ahí volando como los angelitos, Denn sin oft hacer nada. glauben wir, wenn wir im Himmel sind, dann schweben wir da rum wie die Engel und tun einfach nichts. Pero vemos en la palabra de Dios que no es así. Aber das Wort sagt uns was anderes. Somos llamados a reinar con Él. Wir sind dazu berufen, mit ihm gemeinsam zu regieren. Y como reyes hay coronas. Und als Könige gibt es auch eine Krone. Y la Biblia también habla de coronas que recibiremos. Und auch die Bibel sagt doch, dass wir entsprechend unsere Krone empfangen werden. Hay como mínimo 5 coronas. Es gibt mindestens 5 Kronen. Voy a mencionarlas solo, no voy a hablar mucho de ellas, Ich werde die nur erwähnen, ich werde solo nicht die beschreiben. para que sepamos que reinar, corona, tiene que ver con nosotros. Damit ihr es wirklich nur im Hinterkopf habt. Habla de la corona incorruptible. Also es geht einmal um die unbestechliche Krone. Incorruptible, que no se rompe, que, no Also se- unzerbrechliche Krone. que recibiremos. Diese unzerbrechliche Krone, die wir empfangen werden. Eso lo podemos leer, aquellos que quieran apuntarse los versículos, 1 de Corintios 9:25, Das könnt ihr in 1. Korinther 9, 25 lesen.
También habla de la corona de gloria en Dann Primera de Pedro 5:4, Dann gibt es auch noch die Krone der Herrlichkeit in 1. Petrus 5, Vers 4. o la corona de la vida en Santiago 1:12, Oder die Krone des Lebens in Jakobus 1, Vers 12. o la corona de la justicia, segunda de Timoteo 4:8, Oder die Krone der Gerechtigkeit in 2. Timotheus 4, o perdón, Vers perdón, 8. vuelvo hacia atrás. Also nochmal wieder am Anfang. La corona incorruptible, Also die unzerbrechliche Krone. Primera de Corintios 9:25, 1. Korinther 9, 25. la corona de gloria, Und die Krone der Herrlichkeit, Primera de Pedro 5:4, 1. Petrus 5, Vers 4. la corona de la vida, Die, Santiago 1:12, die Krone des Lebens, Jakobus 1, Vers 12. la corona de la justicia, Die Krone der Gerechtigkeit, segunda de Timoteo 4:8. 2. Timotheus 4, Vers 8. ¿Voy bien así? Y la corona de regocijo, Und die Krone der Freude Primera de Tesalonicenses 2:19. in 1. Thessaloniker 2, Vers 19. Y de esta corona ya podemos disfrutar aquí también parte. Und von diesen Kronen können wir jetzt auch schon einen Teil genießen. Porque vemos tantos versículos que nos dicen que podemos regocijarnos en el Señor. Denn es gibt so viele Verse, die uns sagen, dass wir uns im Herrn erfreuen Por können. ejemplo, Filipenses 4:4. Zum Beispiel in 1. Philipper 4, Vers 4. Regocijaros en el Señor siempre. Freut euch alle Zeit im Herrn. Hermano, porque tenemos motivos para hacerlo. Weil wir natürlich viele Gründe dafür haben. No tenemos que ver las circunstancias que nos rodean. Wir müssen nicht immer auf die Umstände schauen, Tenemos que mirarle a Él. sondern uns auf ihn fokussieren. Y nos promete y nos dice que ahí con Él dice que nos enjuagará toda lágrima Und sagt uns und verheißt uns auch, dass alle Tränen wegwischen y wird. que no habrá más muerte, ni dolor, ni llanto. Und dass es auch kein Tod und keinen Schrei mehr geben wird. Eso será en el futuro. Und das wird kommen. Pero aquí podemos regocijarnos Aber trotzdem können wir uns hier schon erfreuen. por lo que ya somos en Él. Und zwar für das, was wir bereits in ihm sind. Por tantas cosas que ya como hijos de Dios podemos disfrutar. Für all diese Dinge, die wir als Kind Gottes jetzt genießen können. Porque somos un pueblo especial. Weil wir ein besonderes Volk sind. Somos hijos del Altísimo. Wir sind Kinder des Allerhöchsten. Hemos sido salvados. Wir wurden errettet. Hemos sido trasladados del reino. Wir wurden in dieses Reich hineingelegt. Hemos sido justificados. Wir wurden gerechtfertigt. Hemos sido hechos santos. Wir wurden heilig. No porque lo seamos, sino posicionalmente ya no somos santificados. Aus der Position heraus wurden wir geheiligt. Y nos ha dado tantas promesas Und er hat uns so viele Verheißungen y gegeben. tenemos tantos motivos Und so viele Gründe haben wir para jetzt, gozarnos um uns in ihm zu erfreuen. porque sabemos que lo que tengamos que supuestamente sufrir o pasar en este mundo Denn wir wissen ja, was wir hier vielleicht erleiden müssen oder durchgehen müssen in dieser Welt, no es comparable con el gozo venidero, ist überhaupt nicht zu vergleichen mit all der Freude, die kommen wird. porque será una eternidad con Él. Und die ist eine Ewigkeit. Y más sabiendo que vamos a reinar con Él. Und dann noch werden wir mit ihm regieren. Porque hermano, Él quiere restablecer el motivo por el cual Él nos creó. Denn er will doch den Grund, warum er uns erschaffen hat, wiederherstellen. El pacto original Und zwar zum originalen Bund, que vemos en Génesis den wir in 1. Mose sehen es que können. Dios creó al hombre para que reinara sobre los animales y sobre toda la tierra. Steht doch, er hat den Menschen geschaffen, damit dieser über die ganze Erde und über alle Tiere herrschen soll. Vayamos a Génesis 1:26. Lasst uns das aufschlagen in 1. Mose 1, 26. Entonces dijo Dios, hagamos al hombre a nuestra imagen, conforme a nuestra semejanza, y señoré en los peces del mar, en las aves de los cielos, en las bestias, en toda la tierra, en todo animal que se arrastra sobre la tierra. Lasst uns Menschen machen nach unserem Bild, uns ähnlich. Die sollen herrschen über die Fische im Meer, über die Vögel des Himmels und über das Vieh und über die ganze Erde.
Ese fue el plan original de Dios. Das war sein Plan gewesen. Creó al hombre para que reinara sobre todo lo que estaba creado en la tierra. Hat den Menschen erschaffen, damit dieser über alles herrschen kann, was auf der Erde ist. Versículo 28. Und dann Vers 28. Y los bendijo Dios y les dijo: fructificad y multiplicad, llenad la tierra y subyugadla y señoread en los peces del mar, en las aves de los cielos y en todas las bestias que se mueven sobre la tierra. Seid fruchtbar und mehrt euch und füllt die Erde und macht sie euch untertan und herrscht über die Fische im Meer, über die Vögel des Himmels und über alles Lebendige. Para eso creó Dios al hombre. Dafür hat Gott den Menschen geschaffen. Vemos que después, a causa del pecado, Natürlich sehen wir, dass danach aufgrund der Sünde el gobierno le fue quitado wurde ihm die Herrschaft weggenommen. y lo recibió Satanás. Und der Feind, der Satan, hat die Por bekommen. eso leemos que Satanás es el que gobierna en este mundo. Und deswegen können wir ja lesen im Neuen Testament, dass der Satan über die Welt Y herrscht. vemos que en este mundo todo aquel que no está bajo el gobierno de Dios Und jeder, der halt nicht unter der Herrschaft Gottes steht, está automáticamente, sin saberlo, bajo el gobierno de Satanás. ist ganz automatisch zu wissen oder nicht wissen unter der Herrschaft des Feindes. Porque es el que gobierna este mundo. Weil er nun mal jetzt hier diese Erde regiert. Entonces Dios quiere restaurar, Also Gott will das y wiederherstellen. cuando nosotros se cumpla el tiempo, Und wenn dann unsere Zeit sich erfüllt, será la iglesia la que ocupe la posición original y reinará sobre la tierra. dann wird die Gemeinde diese Position wieder einnehmen und über die Erde regieren. Y aunque hay cosas que quizá aún no podemos entender, Und obwohl es Dinge gibt, die wir echt noch nicht verstehen können, pero eso es lo que vemos de la palabra, aber das ist, was wir erkennen können im Wort. y aunque quizás nos parezca algo demasiado grande, Und auch wenn es uns vielleicht ein bisschen zu übertrieben groß erscheint, pero para Dios no es nada grande. aber für Gott gibt es doch nichts übertrieben Großes. Dios es Dios de los dioses, Señor de los señores. Gott ist Gott der Götter, der Herr der Herren. Y Él tiene su plan Und er hat seinen Plan. y está escrito en la palabra desde el principio al final, Und es steht auch so, von Anfang bis Ende. ¿no? Y quizás podemos decir, sí, pero ¿cómo vamos a conseguirlo? Eso es imposible. Und vielleicht sagen wir, ja, wie sollen wir das denn erreichen? Das ist eigentlich unmöglich. Pero hermano, ya nos da la garantía. Aber er hat uns die Garantie schon dafür gegeben. Ya vimos que Él nos dio todo lo que necesitamos. Er hat uns alles gegeben, was wir brauchen. Nos ha dado las herramientas Er hat uns die Werkzeuge gegeben. y nos ha dado también la garantía. Und auch die Garantie. Efesios 1, In Epheser 1. vamos a leer primero del 13 al 13 y 14. Lasst uns erstmal Vers 13 und 14 lesen. En Él también vosotros, está hablando de Jesús, habiendo oído la palabra de verdad, el evangelio de vuestra salvación, y habiendo creído en Él, fuisteis sellados con el Espíritu Santo de la promesa. In ihm seid auch ihr, nachdem ihr das Wort zur Wahrheit empfangen habt, das Evangelium eurer Rettung gerührt. In ihm seid auch ihr, als ihr gläubig wurdet, versiegelt. Versículo 14, que es la arra de nuestra herencia hasta la redención de la posesión adquirida para alabanza de su gloria. Genau, versiegelt wurden mit dem Heiligen Geist der Verheißung, der das Unterpfand unseres Erbes ist bis zur Erlösung des Eigentums. Ahora, desgranando un poquito rápidamente esto, Also wenn wir das ein bisschen auseinandernehmen, aquí dice que cuando nosotros creímos en Él, cuando nos convertimos, cuando aceptamos a Cristo, also hier steht ja, als wir ihn angenommen haben, als wir an ihn geglaubt haben. cuando recibimos ese nuevo nacimiento, ya hablamos de eso, lo que significa nacido de nuevo. Als wir die neue Geburt empfangen haben, wie wir schon gesprochen haben. Dice aquí que fuimos sellados. Steht hier, wurden wir gleichzeitig versiegelt. Aquí me habla, tenemos que siempre ver un poco en los tiempos que esto fue escrito para entender a veces las palabras. Wir müssten mal zu dieser Zeit zurückkehren, um zu verstehen, was diese Wörter bedeuten. Cuando en aquel tiempo se mandaba una noticia Also wenn man dort einen Brief verschickt hat o se estipulaba una orden, oder ein Gesetz oder sonstiges, el rey der o el König gobernante, oder der Regierende eso lo sellaba. hat diesen Brief versiegelt. Y ese sello, ese simbolizaba que él iba a cumplir lo que estaba escrito. Und dieses Siegel bedeutet, dass er erfüllen wird, das, was dort geschrieben steht. Y aquí, por si esto no es suficiente, Und wenn das jetzt hier auch noch nicht ausreichend genug nos wäre, dice que fuimos sellados con el Espíritu Santo de la promesa. steht ja hier, dass wir mit dem Heiligen Geist versiegelt O sea, worden. cada uno de sus hijos recibió el Espíritu Santo. Das heißt, jeder von seinen Kindern hat den Heiligen Geist empfangen. Y el Espíritu Santo no solamente está ahí para que nosotros
produzcamos el fruto del Espíritu, carácter de Cristo. Und der Heilige Geist ist nicht nur da, damit wir den Charakter Christi immer mehr bekommen. O podamos movernos en los dones espirituales, sobrenaturales del Espíritu Santo. Oder wir in diesen geistlichen Gaben uns bewegen können. Sino es un sello de autoridad como diciendo, tú eres mío. Sondern es ist auch ein Siegel der Autorität. Tú me perteneces. Das heißt, du gehörst mir. Y yo voy a cumplir lo que he dicho que cumpliré. Und ich werde auch das erfüllen, was ich verheißen habe. Y en el versículo 14 Und dann steht halt in Vers 14, emplea otra palabra, nimmt er ein anderes Wort dafür, refiriéndose a este sello del Espíritu Santo. meint aber immer noch diesen Siegel des Heiligen Geistes. Dice que es la arra de nuestra herencia. Hier steht der Unterpfand unseres Erbes. Esto es una palabra Und das ist ein Wort, que se usa, por ejemplo, cuando se compra algo, se quiere reservar algo, un coche, una casa o cualquier cosa, was genutzt wird, wenn man etwas kaufen möchte, beziehungsweise ist vorher reserviert. se da un pago, Gibt man ja einen Vorschuss, ¿no? Para reservarlo. um es zu reservieren. Esa es la garantía de que eso que he reservado va a ser mío. Und das ist ja auch die Garantie, dass das, was sich reserviert ist, mir gehört. ¿No? Se hace un contrato preliminar Man macht letztendlich einen Vertrag. y con ese contrato, aunque aún no he pagado el precio completo, Bedeutet das, auch wenn ich noch nicht den gesamten Preis bezahlt pero habe, significa que esa casa, ese coche o lo que sea ya me pertenece. dass aber diese Sache mir gehören wird. Y esa es la garantía, ese dinero que he dado, Und dieses Geld, was ich einbezahlt habe, garantiert es mir, que ya es mío. dass es mir gehört. Y aquí dice que el Espíritu Santo es la arras, Und hier steht, der Heilige Geist ist dieser es la Unterpfand. garantía Der Heilige Geist ist die Garantie, de que Dios cumplirá su propósito en nosotros. dass Gott seine Absicht in uns erfüllen wird. Ya somos de Él. Wir gehören ihm bereits. Y Él hará todo lo que tenga que hacer para cumplir su propósito en Und nosotros. er wird alles dafür tun, um seine Absicht in unserem Leben zu erfüllen. Es la garantía. Es ist die Garantie, die Por lo wir tanto, haben. hermano, no podemos nunca decir, no puedo, Und deswegen können wir auch nicht sagen, ich kann nicht. no lo voy a lograr, Oder ich werde es nicht schaffen. no lo voy a Ich conseguir, werde es nicht es erreichen. imposible, Es ist unmöglich. porque es la palabra de Dios contra la nuestra. Es geht nicht, weil das ist unser Wort gegen sein Y Wort. si Dios dice que podemos, Denn Gott sagt uns, dass wir es si können. Dios dice que lo va a hacer, Und dass er es auch tun wird. lo va a hacer. Dann wird er es auch machen. Por lo tanto, no tenemos que dudar, Und deswegen brauchen wir keine Zweifel pero haben. sí tenemos que hacer nuestra Aber parte. ja, wir müssen unser Teil dazu Y nuestra beitragen. parte es que como Und herederos, unser Teil beitragen bedeutet als Erbe, tenemos que la herencia que ya poseemos y nos ha dado, dass das Erbe, was wir jetzt bereits schon haben, administrarla bien, ist gut verwalten. administrar bien nuestro tiempo Also unsere Zeit gut verwalten, para tener tiempo con Él, um Zeit mit ihm zu haben. administrar bien nuestros talentos que nos ha dado Oder unsere Gaben gut y verwalten. administrar bien nuestros dones Und Talente, die er uns gegeben hat. para la edificación de su reino. Alles, damit sein Reich weiter ausgebaut Y werden kann. todo lo que necesitamos, Und alles, was wir brauchen, todo ya lo tenemos. das haben wir bereits. Si no lo hacemos es porque no queremos, Wenn wir es nicht tun, dann weil wir nicht wollen. porque no hemos entendido Oder weil wir es einfach noch nicht verstanden o porque haben. amamos más las cosas de este mundo que las cosas de Él. Oder weil wir die Sachen der Welt nun mal mehr lieben als ihn. Porque para todas las cosas tenemos tiempo más que Denn suficiente. für viele Dinge haben wir einfach unnötig viel Zeit. Pero cuando se trata de las cosas del Aber Señor, wenn es dann um die Sachen Gottes geht, no falta el dann tiempo. fehlt uns oft die Zeit. Para trabajar tenemos tiempo más que suficiente. Zum Arbeiten gehen haben wir genug Zeit. Quizás para cuidar nuestro cuerpo hay personas que gastan mucho tiempo. Und auch um unser Körper gut zu behandeln. Que si deporte, que si ejercicio, Sei es Sport, sei es irgendein Training comer sano. oder gesund zu essen. Y está todo muy bien. Und das ist alles sehr gut und notwendig. Pero hermanos, si guardamos tanto nuestro cuerpo que se va a quedar aquí y va a ser lleno de gusanos, Aber wenn wir doch so viel Zeit investieren in etwas, was hier die Würmer fressen werden se va a pudrir. und es verwelken wird, so oder ¿Cuánto so, más no lo tenemos que hacer con nuestra alma, nuestro espíritu, que son eternos? wie viel mehr sollten wir aber Zeit in unsere Seele, in unser Geist investieren, das ewig Y bleibt. el Señor nos ha dado todo. Und Gott hat uns alles gegeben. No podemos decir que no podemos. Wir können nicht sagen, dass wir es nicht können. Colosenses 1:12 para ir terminando. Und Kolosser 1,12, um zum Ende zu kommen. Colosenses 1:12. Kolosser Con 1,12. gozo dando gracias al Padre que nos hizo apto para participar de la herencia de los santos en la luz. Indem ihr dem Vater Dank sagt,
der uns tüchtig gemacht hat, teilzuhaben an Erbe der Heiligen im Licht. Repito una vez más. Ich wiederhole es noch einmal. Con gozo dando gracias al Padre que nos hizo aptos. Indem ihr dem Vater dankt, sagt, der uns tüchtig gemacht hat. ¿Quién nos ha hecho aptos? Wer hat uns tüchtig dazu gemacht? ¿Nosotros mismos? Haben wir uns selbst tüchtig gemacht? No. Nein, Dice al Padre, sondern der Vater, nuestro Padre Celestial. der himmlische Vater. Dice que ya nos hizo. Steht hier, er hat uns schon. Y dice para qué. Und dann sagt er auch, wozu hat er Para das gemacht? participar de la herencia de los santos en luz. Um teilzuhaben an Erbe der Heiligen im Licht. Ya somos aptos. Also wir sind schon tüchtig. Ya podemos participar en parte de la herencia que Wir tenemos. können schon teilhaben an diesem Erbe. Y lo otro vendrá. Und das andere wird auch kommen. Pero hermanos, muchas veces no lo hacemos porque no entendemos, no conocemos. Aber oft tun wir es nicht, weil wir nicht verstehen oder nicht kennen. Por eso es que tenemos que escudriñar su palabra. Und deswegen müssen wir doch in sein Wort schauen. Por eso es que tenemos que decirle que nos muestre, que nos hable de entendimiento. Deswegen müssen wir zu ihm rufen, zeige uns, offenbare uns. Vayamos a Efesios Lass uns Epheser nochmal aufschlagen. capítulo 1 Und zwar auch nochmal Kapitel 1. y ahora seguimos a partir del versículo Und 15. jetzt machen wir hier mal ab Vers 15 weiter. Vamos a leer algunos versículos. Lasst uns mal hier ein paar Verse lesen. A partir del 17. Ab Vers 17. Aquí está hablando Pablo y está diciendo, le está dando gracias al Señor Also Paulus spricht hier, er dankt dem Herrn por la fe que tenían estos hermanos. für den Glauben, den diese Geschwister in Epheser hatten. Y dice que sigue orando por ellos. Und er sagt, dass er ja für die betet. Ahora a partir del versículo 17. Und dann ab Vers 17 steht. Y está orando, Also er betet dice, gerade, para que el Dios de nuestro Señor Jesucristo, el Padre de gloria, os dé espíritu de sabiduría y de revelación en el conocimiento de Él. dass der Gott unseres Herrn Jesus Christus, der Vater der Herrlichkeit, euch den Geist der Weisheit und Offenbarung gebe. Y eso es algo, hermano, que nosotros tenemos que orar. Und das ist auch ein Gebet, das wir beten sollen. Que el Señor nos dé ese espíritu de sabiduría, esa Herr, revelación, gib uns deinen Geist der Weisheit und der Offenbarung. pero no para saber las cosas que van a pasar. Aber nicht damit damit wir wissen werden, was passiert. Porque ahora hay una ola profética de todo lo que supuestamente va a venir. Denn es gibt ja im Moment diese prophetische Welle von allem dem, was passieren wird. Hermano, eso es importante, Ja, das ist wichtig, pero no es lo más importante. aber es ist nicht das Wichtigste. Porque aquí lo que dice la palabra de Dios Denn hier, was das Wort Gottes es que la sagt, revelación que tenemos que tener dass die Offenbarung, die wir brauchen, no es de las cosas que van a venir, nicht ist von den Dingen, die kommen werden. ni cuándo, Oder wann die kommen porque el werden. Señor mismo ya avisó que nadie lo sabe, ni Él mismo estando en la tierra lo sabía, Er selbst sagt, keiner weiß es, nicht mal er weiß es. sino dice del reconocimiento de Él. Sondern für die Erkenntnis seiner selbst. Eso es lo que tiene que hacer su pueblo, Das ist das, was sein Volk machen soll. volverse más a Él, Zu ihm zurückkehren, conocerlo más a Él. ihn besser kennenlernen. Y ya vimos varias veces que la palabra conocimiento Und wir haben schon so oft darüber geredet, dieses Wort no tiene que ver Erkenntnis con el intelecto, hat nichts mit dem Intellekt zu sino tun, tiene que ver con la relación íntima. sondern mit einer intimen Beziehung. Porque se usa cuando una pareja tiene relaciones sexuales, se dice conocer. Weil das wird benutzt, dieses Wort, wenn ein Paar eine sexuelle Beziehung zueinander Y aquí hat. está hablando el conocimiento que yo tenga de Dios con la relación íntima que yo tenga con Él. Also Erkenntnis hier Beziehung. Esto es lo que necesita saber su Das pueblo. ist das, was sein Volk wissen muss. Versículo 18. Und dann in Vers 18. Alumbrando los ojos de vuestro entendimiento, para que sepáis cuál es la esperanza que Él os ha llamado y cuál es la riqueza de la gloria de su herencia en los santos. Dass die Augen eures Verständnisses erleuchtet, damit ihr wisst, was die Hoffnung seiner Berufung und was der Reichtum der Herrlichkeit seines Erbes ist. Necesitamos que nuestros ojos sean alumbrados, Also wir brauchen, dass unsere Augen erleuchtet pero el werden, ojo de nuestro entendimiento aber die Augen unseres Verständnisses. dice aquí para que entendamos la esperanza que tenemos en Él. Und zwar wofür? Hier steht, damit wir die Hoffnung verstehen, die wir in ihm haben. Que nos ha llamado Und zwar, dass er uns ja berufen y hat. está hablando de la riqueza, de la gloria de su herencia en los Und santos. spricht er hier von den Reichtum der Herrlichkeit seines Erbes. Hermanos, ¿cómo vamos a saber lo que es nuestra herencia? Und deswegen, wie sollen wir wissen, was unser Erbe ist?
si no le conocemos bien, wenn wir ihn nicht gut kennen, si no pasamos tiempo con Él. wenn wir nicht Zeit mit ihm verbringen. Y sigue versículo 19. Und dann steht auch noch Vers 19. Y cuál la supereminente grandeza de su poder para con nosotros los que creemos, según la operación del poder de su fuerza, la cual operó en Cristo resucitando de los muertos y sentándole a la diestra en lugares celestiales. Und was auch die überwältigende Größe seiner Kraftwirkung an uns ist, die wir glauben, die hat er wirksam werden lassen in dem Christus, der ihn aus den Toten auferweckte. Muchos de nosotros no sabemos la grandeza ni el poder que tenemos en Él. Viele von uns kennen und wissen nicht, welche Größe, also welche Kraftwirkung wir durch ihn haben. Y aquí está hablando de ese Espíritu Santo que está en nosotros. Und er sagt doch hier eigentlich nur, der Heilige Geist, der in uns ist, El mismo Espíritu que resucitó a Cristo de entre los muertos ist doch der gleiche Geist, den Jesus von den Toten y lo auferweckt hat. sentó en lugares celestiales. Und den er dann in dieses Himmlische hineingesetzt hat. Y ahora versículo 21 y 22 para terminar. Und jetzt Vers 21 und 22. Sobre todo principado, autoridad y poder, señorío, y sobre todo nombre que se nombra no solo en este siglo, sino también en el venidero, Hoch über jedes Fürstentum und jede Gewalt und Macht und Herrschaft und jeden Namen, der genannt wird, nicht allein in dieser Weltzeit, sondern auch in der zukünftigen. o sea, este Espíritu Santo, este poder, resucitó a Jesucristo, lo puso en lugares celestiales para que rigiera sobre todo. Also dieser Heilige Geist, der Jesus von den Toten auferweckt hat, hat Jesus in die himmlische Region gesetzt, um über alles zu herrschen. Y ahora esto, para nosotros, escucharlo bien. Und jetzt hier, das ist ganz besonders für uns. 22. Vers 22. Y sometió todas las cosas bajo sus pies. Und er hat alles seinen Füßen unterworfen. Todo fue puesto bajo los pies de Jesucristo. Also alles wurde unter den Füßen Jesu gestellt. Y ahora, y lo dio por cabeza sobre todas las cosas a la iglesia, la cual es su cuerpo, la plenitud de aquel que todo lo llena en todo. Und ihn als Haupt über alles der Gemeinde gegeben, die sein Leib ist, die Fülle dessen, der alles in allen erfüllt. ¿Quién ha recibido todo ese poder? Also wer hat dann diese ganze Macht weiterbekommen? ¿Quién tiene toda esa plenitud? Und wer hat all diese Fülle? La iglesia, Die Gemeinde. porque es el cuerpo de Cristo. Weil wir doch sein Leib sind. Pero la iglesia a veces actúa como, no sé, Aber die Gemeinde handelt oft, ich weiß nicht. porque no entendemos, hermano. Und das nur, weil wir es noch nicht verstanden Y haben. Dios nos ha dado ya tantas cosas Und Gott hat uns doch schon so viel que gegeben, podemos disfrutar aquí en la die tierra. wir hier auf Erden genießen können. Nos ha dado tanta Er autoridad hat uns so viel Autorität porque gegeben, tenemos la autoridad delegada de Cristo. weil wir haben die vermächtete Kraft von Christus. Pero el problema es la falta de conocimiento. Aber uns mangelt es an Erkenntnis. Perdemos en tiempo en muchas cosas Wir verlieren die Zeit in so vielen Dingen. y no nos concentramos en lo importante. Und wir konzentrieren uns nicht auf das Wichtige. Hermanos, si estamos en los últimos tiempos, Aber wenn wir wirklich in der Endzeit sind, es tiempo de que la iglesia dann ist auf jeden Fall Zeit, De dass que die cada Gemeinde, creyente dass jeder Gläubige busque más al Señor, Gott mehr sucht, busque más su palabra mehr in seinem Wort hineinschaut y entienda und anfängt zu la verstehen. posición que tenemos Und zwar die Position, die er hat. y lo que Dios espera de cada uno, Und das, was Gott von jedem von uns erwartet. porque a cada uno de nosotros se nos ha dado talentos, dones Denn jeden hat er Talent, Gaben gegeben. para la edificación del reino de su iglesia Und zwar, um sein Reich weiter auszubauen. y para que lo podamos multiplicar. Und damit wir das Ganze noch vermehren können. Hermano, y eso es nuestra herencia Das ist unser Erbe, que podemos disfrutar das wir genießen können. y el resto lo disfrutaremos cuando llegue el tiempo. Und den Rest, den bekommen wir dann, wenn die Zeit Pero kommt. nos esperan grandes cosas Und große Dinge warten auf porque uns. nosotros reinaremos con Él Weil wir ja mit ihm regieren werden. si estamos dispuestos a sufrir con Él. Wenn wir bereit sind, auch mit ihm zu leiden. Y sufrir no significa solamente ser perseguido, Und Leiden bedeutet jetzt nicht nur irgendwie verfolgt zu werden. no significa solamente que se rían de ti, Und bedeutet auch nicht, dass man einfach nur über dich lachen sino braucht. significa estás dispuesto a pagar el precio Sondern vor allem bereit sein, den Preis dafür zu de dejar bezahlen. las cosas que nos gustan, Den Preis dafür zu bezahlen, die Dinge loszulassen, die uns gefallen. los sueños que quizás queremos Oder alcanzar, die Träume, die wir vielleicht noch erreichen wollen.
Y todo eso ponerlo bajo la mano del Und Señor. all das einfach unter die Hand Gottes zu legen. Porque si no son sus Denn sueños, wenn es nicht seine Träume sind, tenemos que decir tampoco tienen que ser los míos. dann müssen wir zu uns sagen, hey, dann brauchen es auch Si nicht no meine son zu sus sein. metas, Wenn es nicht seine Ziele tenemos que sind, decir tampoco tienen que ser las dann mías. braucht es auch nicht meine Ziele zu sein. Porque nosotros como hijos de Dios Denn wir als Kinder Gottes tenemos que ponernos bajo su mano absolutamente toda nuestra vida, nuestro entendimiento y todos nuestros deseos. sollten all unser Leben, Wünsche, Verstand, alles unter seine Hand legen. Y eso a veces significa también sufrir con Él. Und das bedeutet ja manchmal, mit ihm zu leiden. Porque ya no voy a hacer lo que a mí me agrada, Denn ich mache jetzt nicht nur das, was mir immer so gut lo que gefällt, yo quisiera, oder das, was ich jetzt gerade tun wollen sino voy a würde, hacer lo que Él quiere que yo haga. sondern das, was er sagt, was ich zu tun habe. Y hermano, y si entendemos esto Und wenn wir das wirklich verstehen y vivimos de esta manera, und auch das so ausleben, vamos a ver las manifestaciones grandes del Señor en nuestras vidas y en la vida que está a nuestro alrededor. dann sehen wir seine Zeichen, seine Größe in unserem Leben. Porque somos hijos de Él Und zwar, weil wir seine Kinder sind. y Él nos ha dado todo lo que necesitamos para seguir la obra que Jesús hizo. Und er hat uns alles gegeben, um das Werk Jesu weiterzuführen. Amén. Pongámonos en pie. Lasst uns doch aufstehen. Sí, Padre amado, te damos la gracia una vez más en esta mañana. Vater, wir danken dir einmal mehr an diesem Morgen. Señor, gracias por tu palabra. Danke für dein Wort Gracias, Señor, por tantas cosas maravillosas que están en ella. und für all diese tollen Sachen, die du uns gegeben Y, hast. Señor, reconocemos que hay muchas cosas que quizás no entendemos. Und wir bekennen, ja, es gibt noch viel, was wir einfach nicht verstehen. Por eso es que queremos orar como oró Pablo. Und deswegen möchten wir so beten, wie Paulus gebetet Señor, hat. queremos que tú nos abras los ojos de nuestro entendimiento Öffne die Augen unseres Verständnisses, para poder conocerte más, um dich besser kennenzulernen. para conocer más, Señor, de tu palabra. Mehr von deinem Wort, Señor, para poder vivir más con arreglo a tu palabra. um so zu leben, wie es dir gefällt. Señor, porque sabemos que hay tantas riquezas, tantas cosas escritas en tu palabra. Denn es gibt so viele Reichtümer in deinem Wort. Tú no has dado dones, no has dado autoridad. Du hast uns Gaben gegeben, du hast uns Autorität Señor, gegeben. y a veces vivimos como si nada fuera. Aber wir leben oft so, als ob wir niemand sind. Por eso, Señor, te pedimos perdón. Und deswegen bitten wir dich um Vergebung. Te pedimos, Señor, que tú sigas trabajando en cada uno de nosotros. Sondern wir bitten dich, arbeite weiter an uns. Señor, porque no nos conformamos con lo que somos y con lo que tenemos. Denn wir wollen uns nicht mit dem zufrieden geben, was wir sind oder was wir haben. Señor, sabemos que tú nos has llamado a más. Denn wir wissen, dass du uns zu mehr berufen hast. No estamos hablando de lo material, sino Und de wir lo espiritual. sprechen nicht vom Materiellen, sondern vom Geistlichen. Sino queremos conocerte más. Ja, wir wollen dich besser kennenlernen. Queremos vivir más en los dones Wir sobrenaturales. möchten mehr in den geistlichen Gaben Señor, leben. queremos, Señor, llevar tu evangelio. Und wir möchten ein Evangelium bringen, Señor, para aquel que no te conozca llegue a conocer. damit der dich nicht kennt, kennenlernen kann. Y sabemos, Señor, que tú nos has dado todo. Und wir wissen, dass du uns alles gegeben Que tú nos hast. has hecho aptos. Und dass du uns fähig gemacht Por eso, hast. Señor, gracias por cada uno de mis Und hermanos. deswegen danke ich dir auch für all meine Geschwister. Señor, te pido por los que hoy no están, que están de Und vacaciones. für die, die nicht da sind, die im Urlaub sind, beten wir, Te pedimos, Señor, que tú los guardes y los cuides ahí donde están. dass du sie bewahrst und beschützt da, wo sie sind. Señor, y que tú le hables también a ellos. Und dass du auch zu ihnen sprichst. No, para que entendamos, Señor, que tu deseo es que nos acerquemos más a ti. Dass wir wirklich als Gemeinde verstehen, dass dein Wunsch ist, dass wir dir nähern sollen. Gracias, Señor. Te damos la Wir gloria. danken dir einmal mehr. Gracias, Señor, por este tiempo. Danke für diese Zeit. Te pido, Señor, que tú nos bendigas ahora cuando nos vayamos a nuestros hogares. Und ich bete für deinen Segen, für ein später, Que tú nos guardes. dass du uns bewahrst. Señor, y esta semana la ponemos en tus Und manos. all diese Woche, die legen wir in deine Hand. Señor, y queremos que tú nos hables. Und wir bitten wirklich, dass du zu uns sprichst. Espíritu Santo, revélate a cada uno de nosotros. Offenbar du dich uns, Heiliger Geist. Y te damos las gracias en el maravilloso nombre de Dios Jesucristo. Wir danken dir in deinen Namen, Jesu. Amén. Bien, hemos terminado, pero antes, ¿pueden sentarse un minuto? Könnt ihr euch noch ganz kurz hinsetzen? Los anuncios para esta semana. Ich habe ein paar Bekanntmachungen für diese Woche.